Mae gweddnewid glan môr Porthcawl wedi bod ar y gweill ers blynyddoedd lawer, wedi yrru gan ymgysylltiad cymunedol, cyd-uchelgais ac awydd i wella. Gofynnodd y trigolion am le sy'n croesawu pawb, gyda chymysgedd o gartrefi wedi cefnogi gan ystod eang o gyfleusterau. Mae'r prif gynllun wedi cael ei newid i adlewyrchu adborth pobl. Mae uchder adeiladau wedi ostwng, y gofod gwyrdd wedi ehangu, ac mae 'na lwybrau cerdded a beicio newydd i gysylltu'r glannau. Bydd Parc Griffin yn treblu yn ei faint ac yn cysylltu â llwybr pren parhaus a pharc arfordirol. Bydd traeth Sandy Bay yn dod nôl i berchnogaeth gyhoeddus a bydd yn gartref i wersi syrffio, cadw'n heini yn yr awyr agored a digwyddiadau i bob oed. Bydd Lido awyr agored newydd o'r radd flaenaf, a reidiau ffair yn helpu i ddathlu treftadaeth glan môr Porthcawl, ac yn creu tirnod newydd i'r ymwelwyr a'r trigolion. Dyma gynllun sydd wedi greu ar gyfer pobl Porthcawl gyda phobl Porthcawl, lle bydd diwylliant, y glannau a'r gymuned yn dod ynghyd i gael eu mwynhau am genedlaethau.